Sa davo vinaka tu qai wili ua ni kava tu ena siga levu vinaka edaidai. Ia, sa vakanuinui vinaka vei kemuni tale ga na veiwekani ni dau vata tiko mai ena siga levu vinaka nikua, siga marautaki tale ga ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Ni sarava tale tiko ga mai ni dua sara tale ga na dau ni veiqaravi ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM ena dua na gauna, Mr Ilaitia Sela. Kalougata ni keirau mai sota tu ena siga vinaka nikua, sa balavu sara na gauna keirau qai mai sota tale ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Mr Sela, ni bula vinaka. Bula vinaka, Maria. Vinaka, bula tale ga vei ira na nomuni dau ni vakarorogo ena dua na gauna, se semati tiko ga, tomani tiko ga nomuni gole, ni sa laibucina sara na nomuni vuvale vinaka ena vuku ni qaravi tavi. Ni sa lesu tale mai, mai rogoci tale na siga levu vinaka nikua. Vakabula mada vei ira. Vinaka. Ni bula vinaka na dau ni vakarorogo ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Sa oti e 24 na yabaki. Sa dina. Na noqu veiqaravi tiko ena mataivalu bula tagane, British Army. Qo na otioti ni vanua ni cakacaka au a cakacaka kina ni se bera niu gole i vanua tani. Lesu tiko mai nikua, sa gole tiko mai vei iratou na noqu veitinani. Mai caka ga na nona 21 noqu cauravou. Vinaka. Na macawa sa oti, sa caka oti. Keitou sa na gole tale tiko yani na macawa mai qo. Marautaki noqu mai sikovi tu na station, na vanua au a tekivu kina vata kei na turaga naita sa mai vakacegu, o Maikeli Radua. Keirau tekivu vata i kena 1998, 99, ni bera niu qai biubiu na 2000. Na vakalevu sara, matata vinaka na kena vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua. Talanoataka mada na gauna ni nomuni veiqaravi. Kila o keda na vanua dau veiqaravi kina, tiko na so na gauna vivinaka, tiko so na gauna lai sotavi toka so na ua taletale. Ni talanoataka mada na nomuni veiqaravi ena station qo na Viti FM. Na gauna taleitaki vei au na gauna keirau mai veikilai kina na kei turaga naita o Maikeli Radua. Au vakabauta na, au sega ni guilecava na imatai ni yabaki keitou donumaka kina na Christmas party ke. Na bogi kei iko. Au tekivu mai na 12 ki na 6 na mataka lailai. Vakacabe siga tiko kina o Vuli Salusalu. O Jini Talatala Cakau. Mani vakadromu siga tiko kina o Joka Tamaqio. Unaisi Vunidakua. Unaisi Vunidakua. O Maikeli Radua. Au qai lai taura tiko yani na bogi kei iko mai na 12 ki na 6 na kaloko ena mataka lailai. Caucau ni bogi, e? Caucau ni bogi. Sa dina. Ia vei kemuni na veiwekani ni dau vata tiko ena siga vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka. E ke tale ga o ni a qai mai vola kina na nomuni application ki Bolatagane. Io. I ke eratou curu kina na British Army, eratou lewe vica. Ena yabaki ya na 1999. Au curu mai ke, rau sa vakarau gole sara tiko ga e rua na turaga, rau tiko o Michael Benefield. Qori. Koya a dau kacikacivaki tu mai na station vakavalagi na FBC. Vata kei Raymond Baselala. Qori, mai na production. Qori, mai vana production. Au curu mai, tukuna rau vei au, iko via join na British Army? Au vaqo, i vei? A rau vakadaberi au sara ga, rau sa apply-taki au ena computer. Rau sa biubiu rau, oti kei dua na macawa. Sa qai yaco mai noqu application. Kena macawa ga tarava ratou yaco mai Viti na British Army, ratou mai Viti renitaki. Au sa sega ni tu kina na yacaqu. Au sa kauti au ga ena vanua ni tereni. Au waraka toka me yaco mai na list. Au raica na list, sega kina na yacaqu. A lai caka i Vatuwaqa, keimami test kina. Au pasitaka sara. Raica? Koya sara ga na itekitekivu ni. Niu rai lesuva toka na vei kemuni na gauna ya. O ratou qai rai mada ga mai Vitalia e vakaiotaki mai se segai. Ko na ituvaki mada ga qo, dua sara ga vei ira qo. A rawa ni lai cola tu na bomu qai cici. Vinaka, ka dina taucoko ni tukuna Maria. Baleta na gauna caka na recruit na yabaki ya. Ira qai, o ratou qai lako mai na British Army, sa tiko mai na list ni yaca. Baleta niu a sega ni reply tale vei iratou. Au sa vaqo, au sa lako ga yani Vatuwaqa. Sa veikau sara tiko ga na vakabauta. Au lako ga mai ke, a donu me vakadromu siga. Au tukuna vei naita Maikeli, sa Mike, rawa ni kavataki au mada ga yani na loma ga ni dua vakacaca na aua oqo. Meu lesu mai au na qai mai, au sa taura tiko kina na vakadromu siga, ni se qai bera ni qai mai take over na vakadromu siga. O Nimilote Naisorotabua. Au mani lako yani Vatuwaqa, lako yani Vatuwaqa. Ratou sa tukuna o ratou na yacamu sega ni tiko i ke. Au vaqo, au sa tu qo. Na tu qo, me dua na ka me dou na cakava i ke, ke sega, dou na sega ni suka i keri. Ia au curu ga yani. Sa raici au mai o koya na recruiting officer. Koya, au dau tukuna wavoki tu. Au na noqu curu. Sega ni vakatarogi tale vakamatailalai. O koya curu ga mai e tarogi au. Kemuni dau qito raka? Au tukuna io. Au dau qito raka. Na gauna ya au se qito tiko kina na club i Raiwaqa. Au qito tiko kina na Colts, keitou wintaka vakatolu na Colts na yabaki ya. Na club i Raiwaqa. Au fiti sara tu ga. Ko raici au ga o koya. Tukuna o koya vei au. Iko sa na jointaka na CAP badge qo. Tara mai o koya nona isala, vakaraitaka vei au. Sa koya sara ga ya, tukuna o koya vei au. Dou kauti koya i tuba me lai cici. Sisili me lai tereni. Au sa vaqo. Okay, sa o koya sara ga, ya sara ga na itekitekivu ni. Au qai lako yani ya. Sa koya ga ya. Sa dina. So, ia, sa sega ni cavu qo. Au sega ni na vakabekataka, baleta au dau rogo tale tu ga na nomuni dau vunau tu mada ga na retio na gauna ya. Yeah. Rauta me tadola ga na katuba ni dau curu yani kina. O ni tukuna, o ni a taroga Maria, se cava. Au, nomuni vosa mai e dua na ka qori, au vakananuma lesu tani. Na Viti FM, na gauna keitou tekivu kina ya, a dua na gauna, era veisiga tabu. E dau lako tu ga na sere ni lotu. Au a vakaitavi tiko dua na Siga Tabu, qai sa lako mai o Malakai Veisamasama, koya nodatou bosi tiko na gauna ya. Lako ga mai o koya, au raici koya sa tonawanawa na wainimatana, tukuna o koya vei au, Ilaitia, daru veitalanoa mada na studio i muri. A dua na studio lailai a tiko i muri qo, dau caka tiko na record. Au dabe ga, baleta au da veisiga tabu, dau noqu sivi tiko. Sere ni lotu, na vunau, na wili Vola Tabu, au dau cakava tu yani ke. A tukuna o koya vei au, o boso sa tukuna o koya na Siga Tabu mai qo. Sa iotioti ni Siga Tabu. Sere ni lotu. Me sa na lako kina sere ni lotu. Datou sa na vakavuravura. Me sa tekivu kina sere qiriqiri vakavura. Ia sara ga na iotioti ni Siga Tabu. Na veisau ya, au a dabe sara tu ga vaka na studio, au veiqaravi tu na Siga Tabu. Na gauna Siga Tabu ya mo mai dabe i ke, sa tekivu na sere ni vakavuravura. Au sega ni kila cava meu tukuna. Dina sara. Ni ra vakarorogo tu, au sa biuta tu ga me na auto, cava dau, auto mode. Io, auto mode. Me sa play tu ga na sere vakavuravura. Niu sa sega ni kila na cava meu tukuna, ni sere ni lotu. Tiko ni Vola Tabu, au dau vunau tu yani kena veiwasei tu yani. Ni sa veisau me yacova tiko mai ya, sa qai, sa lako ga sa lai matau mai vua na, vei ira na dau vakarorogo, na rogoca tiko na sere vakavuravura. Kei na sere ni lotu, e. E a tale ga, sa vaka e biuta tiko mai vei au, sa gauna tale ga meu sa biubiu kina. Dina sara. Kena iotioti ga ena siga vinaka nikua na nodaru veitalanoa ena siga vinaka edaidai. Sa lai vuvale vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai. Ra sa lai tiko vinaka sara. Nomuni solisoli. Qai matanitu ni a gole ke, ni a biubiu ke ni cauravou. Ni a vakaraitaka ni a cauravou vinaka tu yani. Vinaka, vinaka Maria. Io, au biubiu ke. Koya tukuni tu ligaqu sara ga e vaqo. Au lako se cauravou. Au qai lesu mai qo sa vaka tiko noqu solisoli. Keitou lako tiko mai Viti na macawa sa oti mai qo mai caka ga na 21 noqu cauravou qase. Na ikarua ni noqu cauravou koya dabe tiko qo. O Billy Kesa Sela, ratou kilai koya tu mai Igiladi o Billy Sela. Billy Sela. Rau a qito ruarua na club ni Bath. Noqu cauravou rau curutaka mai na grassroot level mai ra me yaco sara. Under 18. Rau trials vata. Sa mani sega ni curu noqu cauravou qase, sa curu noqu cauravou gone qo. Qo sa qito tiko qo koya na under 20 ni Igiladi, ratou winitaka na championship na yabaki sa oti. A qito tale ga kina na under 20 timi ni Viti. Ko ratou qai sega ni curu cake kina na yabaki qo. A qito kina noqu cauravou. Na yabaki qo, se qai lesu ga mai qo koya na under 20 na yabaki qo. Ratou lusi vei Australia vata kei South Africa na macawa rua sa oti. Gade tiko ga qo koya me dodonu me keirau sa gole nikua. Sa tekivu tiko na Gallagher Premiership, me sa lai tekivu tale. Sa mani vaqo, io, kedaru sa na liu me ratou na qai muri yani qo. Rua na bulou totoka. Rau duri tale tu ga qo i mataqu. Turaga tau. Ia, va na noqu gone, rua na noqu qase, dua yabaki 21, ko Billy. Billy Kesa Sela, se o Billy Sela, iko search taka ga, type taka ga na yacana. A raica na kena itukutuku e tiko i kea. Rau noqu gone yalewa, rau Drua. Dua e rau veiyacani vata kei tinai neitou na. Kena ikarua e rau veiyacani vata kei tinai noqu na. Sa dina. Se tinaqu. Na vale sara matata vinaka na kena, isa. Analei vata kei Kesa. Oi. Ratou vasu, e taroga tiko mai na turaga ni Boqo, ratou vasu i vei, vei tau. O raici koya ni rai tale ni vei iko. Me tu la tarogi neitou na tiko ya sara. E baleta neitou na vakadredre tiko ya. Neitou na marama ni Naroi. Moala mai. Moala mai Lau. Marama Tovata. Kele era dela i lo. Sa voleka sara mo sa kacivi iratou taucoko na nomu cauravou, nomu gone yalewa na Tovata. Kena ibalebale eratou uciuci beka, Demesi. Io. Na vakalevu sara, isa Sela, e kila ni bera ga ni na mai cava na nodaru veitalanoa. O kila ni dua na gauna vinaka da dau veitokoni, veitokani tu mai, e? Gauna ni sa rogoca kina sa vica na nodatou itokani sa mai kacivi ena bula kidua, vakabibi ena yabaki oqo, o nomu itokani ko drau buli meke vata qori, Mike Radua. Isa. Io, mai rogoca ni sa mai liu yani na turaga naita, dua na ka na, au kila ni kila o Viti, o vuravura, na nona veiqaravi, e? Vei au dua na ka levu au mai vulica vei koya na yalo ni veiqaravi tu vua. Naka. Na yalo ni veikauwaitaki. Dina sara. Turaga e sega ni kila na madua. Turaga dau vosa vakadodonu. Qori. Ia. Ia, turaga dau vakarokoroko. Koya e kila vakavinaka tu na isema ni veiwekani. Io, na isema ni veiwekani. Koya na ka au dau taleitaka tu kina na turaga, ia ni sa mai yali. Kila, ena toro toka e dua na gauna mo dou na vakaisosomitaka na nodatou station na Viti FM. Dina sara. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani, na iwase ni gauna ni bogi kai ko ena dua na gauna ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Ilaitia Sela kei na dau ni veiqaravi tu ena nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Raica beka, gole mai na siga nikua, so na veiveisau lalai, ia se dei vinaka toka ga na loma ni rumu dau veiqaravi tu kina ena dua na gauna. Na vakalevu sara na nomuni gauna vinaka, turaga tau. Sa tu tale ga na vakanuinui na sala ni kakaburaki na Viti FM, na igolegole lesu tale ni qaravi itavi, vakabibi sara tale ga ena vuku ni veitavi eso vei iratou sara tale ga na lalai ki Bolatagane. Ka vakanuinui vinaka levu tale tu ga kina na nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM, ni qai vakacegu vinaka. Sa vakanuinui vinaka vei kemuni tale ga na wekada, kea tale ga sa na cava tale ga kina na veiqaravi ni wase ni gauna ni vakatawa, cava vata ka kaya tale ga na memu waivo. Ena veitokoni nei Sprint, Gunugunu Wananavu. E veivotoka ena noda vanua o Motibai. Maria Solomoni na dau ni veiqaravi, na Makimika Qalobula ena vakadromu siga. Ni vakacegu vinaka, moce mada.